ما كان إسلامي، ما كان علماني، كاين عصابة تسرق عيناني. Ulac bu camar, ulac bu kaskiḍ, neɛya di lirhab d ṣṣut ubackiḍ. Ulac bu camar, ulac bu kaskiḍ, neɛya di lirhab d ṣṣut ubackiḍ. Ulac bu camar, ulac bu kaskiḍ. Ad tt-ad-rnuɣ. Prise de parole. Une minute. Ur zmireɣ ara ad refdeɣ ameslay, ad ttuɣ aytmaten-nneɣ i yellan deg Bgayet, ɣef ay tewwet zzelzla, rnan-tt-id les répliques ssin ɣer da. Ulac kra win lmes'ul i yellan deg Bgayet, ama d lprésident n la PUA, ama d lwali, i d-irran i teɣri-nsen, i sen-igren azal, gganen deg berra i usemmiḍ. Tayi qqaren-as non assistance aux personnes en danger, ils sont condamnés par l'histoire et les humains. Mačči d ayen ara d-fken deg leǧwab-nsen, mi ara d-qqlen ar les élections, qqaren-d ddula tesɛa kra yellan, llan les moyens. Mi ara d-awḍen ar umeɣbun, iɣli-yas uxxam, iggan deg berra, ulac kra n lemɣiḍa n Rebbi i yecban ta, ṣafi 10 ayyam, yiwen ur d-yerri i teɣri. Mačči d lḥeqq fell-asen. Sinna ad qqleɣ ar yimdanen. Sinna ad qqleɣ ar yimdanen. Llan kra i yessexraben, bɣan ad ferqen lḥirak. Bdan-tt-id, ma tecfam, anda i d-qqaren. Bdan-tt-id anida i d-qqaren. Ay imdukal, ilaq ur nkeččem ara s axxam, ilaq ur nettxelliṣ kra, ilaq i wakken ad tekker gar-aneɣ. Ur tteffɣen ara, ttɣaman derrière l'écran, ur tkeččmen ara did-neɣ, mi ssnen amek ara manipulin, amek ara xedmen deg. Qqaren-d lḥaǧa nniḍen, qqaren-d acuɣer d Leqbayel kan, acuɣer d Leqbayel kan i d-itteffaɣen, ur tteffɣen ara anida nniḍen. Umbeɛd deg tama nniḍen qqaren acuɣer vous avez arabisé la Kabylie. Terrim tamurt n Leqbayel d Aɛraben. Donc, dagi tella une contradiction. Ma d agla, teqqarem-aɣ-d Leqbayel kan i d-itteffɣen, nekki d Aqbayli, mačči d nekki i d-isnulfan les slogans-aya. D Aɛraben i d-isnulfan les slogans-aya. Safi ur tteffɣen-d anda nniḍen. Mačči deg tmurt n Leqbayel kan i d-tteffɣen. Daɣen, lḥaǧa nniḍen ad s-d-iniɣ i yiwen. Ad s-d-iniɣ i yiwen, tzemreḍ ad d-taruḍ aqcic neɣ taqcict. D ṣṣeḥ, d mmi-k. Tzemreḍ ad tkerheḍ, tzemreḍ ad tḥubbeḍ, mais ur tesɛiḍ ara lḥeqq ad tenɣeḍ, yernu ur tezmireḍ ara ad tenɣeḍ. Awal-iw ɣer da, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Pouvoir assassin! Pouvoir assassin!